Chumbe Mbunge ya Kitutu Chache North Japhet Nyakundi abagakora umuroberi obwo kwirani wa which form chechi basari asenchira yemoyo kwenekya buna chiform echo cyabere chigo ichorigwa asenchira ebwenerte eriyo guchagokonya ase ogusira aborokiwa aso kwenyorera chisemi okwana chinga kenyara ko bagakora etaro awo cyase chinsemo anene cyokoena na chiform echo nigo omochumbe uyo Japhet nyara ko bakoboria abarimu abanene tibanyara ko bakobatoma abana ase chinga cyabo asikeria agoteba nige serikali genetse ko bekwenekenya yabikire miroberi ao yoko bwatoka chibesa hecho kira chikoba chigosira chisemi so lero etwacha go pick chiform to verify gusabanta baichoiri kiregento kuruabo kuchakire wiki egocha tuchake kurika chicheki abana baitu banyore basari bagende chisukuru nende twatebiria abarimu iga abarimu batige goseria abana gochinka because in January oserio in February twasoira oserio muibuli umwana gochinka bono iga muibuli tabuga tibesa nende induntora ena na basari bakoganya chibiki bire isato abana banyore chibasari abana basome nende monya goseria abana lyoka the means ko age school cheto chiko chakoendase umwana kakobere tamu engima first time nka no muira second term kene ngiaranyale kubwata so tuatebiria abarimu batiga abana baswe class ime basome esengencho eserikali ne baida chibesa chia computation. I don't know the reason mongo seria abana gochinka eserikali has already given out 70% ye chibesa chia computation about 67 billion chia gochi school. What is remaining is 30%. Na intubuna machumbe tuwaena nirechibasa na chiechi bagoyi baletire guchakire wiki gocha banyore chibesa igo inubuna abarimu don't be so strict gochia sa baiboli na baiboli momanya batukama tukaye obugema bwakongire baiboli abamba bwatibesa igo mutiga abana basome na limambi na mambiende toranyale konyora egasako so basically ikina ki tuakorero tuachakira nyabonge factory tualigire chiform tuacha gocha marani tuaru marani tuagenda gisieka tuaru gisieka tuagenda nyagoto bone gano turi masakwe